Malawi Brief. A Simplex Chichola Banda amenenso ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa ali m'manja mwa apolisi, ndipo MBC yasimikiza pa nkhani madzulo za lero pa 12 April 2026. Takhalani pomwepo. Takulandirani tiyende khale limodzi. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo kuopetsa kuononga ndalama zambiri pa ntchito yomanga damuli. Damuli adaliyika kuti litenga ndalama zokwana 60 billion kwacha, koma ndalamazi izakwera kufika pa 133 billion kwacha. Trust Office ndi nkhani yonse. Ntchito yomanga Kholongo Multipurpose Dam yomwe idayamba mwezi wa March chaka cha 2023 ndipo imembekezeka kutha mwezi wa February chaka chino yafika pa mlingo wa 80% pa ntchito yomanga damu komanso malo okonzera madzi akumwa. Mkulu wa Central Regional Water Board Bukawaya wati ntchito yayikulu yomwe yatsala ndi ntchito yoyika mapayipi kuchokera ku damuli kupita ku matawuni a Mponera komanso madisi. Panopa chimene chachikulu kwambiri chimene chasala ndi pipeline yochokera kunoko ku damu imene kukafika ku Mponera ndi ku madisi, chifukwa choti ndi 47 km ya mapayipi imene tikuafuna, koma pamene panopa angopezeka okwanira 16 km. So tasala ndi 30 km ya pipeline amene ali akulu kwambiri komanso ofuna ndalama zambiri padakali pano. Damu limene kumanga ndi treatment plant kapena malo okonzera madzi okumwa athu kwatsala ndi pang'ono kuti timalizise. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo Tiaone Henry wati kumalizitsa mwachangu ntchito yomanga damuli kuli ndi kuthekera kubweretsa phindu pa chuma cha anthu okhala m'madera ozungulira damuli. Project ikatha anthu azakhala ndi chakudya chokwanira chifukwa azatha kupanga ulimi wanthirira osadalira madzi a mvula okha, komanso kuli ena amene azapanga ulimi uja wa nsomba atiuze onera kuti akhala ndi achatimati ma fish ponds amene mukhale nsomba. Ndi zonse ifeyo ngati komiti ndife okhutira. Ntchito yomanga damuli ikatha, bunga la Central Regional Water Board likuyembekezeka kupereka madzi okwana malita 40 million pa tsiku ku madisi komanso ku Mponera, ndipo mabanja okwana 5,000 akuyembekezeka kupindula ndi ulimi wanthirira komanso ulimi wa nsomba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zosamalira chilengedwe a Patricia Wiskesi yati boma lithandiza pa ntchito za maphunziro a ulimi wa nsomba ku skulu ya zaukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture Luana. Wiskesi amayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wapadera omwe anakayendera malo apamwamba ochitirako maphunziro a nsomba ku skulu ya ukachenjede ya Luana. Charles Wahala walemba ripoti ili. Pa ulendo wawo ku skulu ya ukachenjede ya Luana, Wiskesi anayendera mayiwe oweteramo nsomba, malo osungirako mbewu za nsomba komanso malo okololera nsomba zikakhwima. Iwo anati kamba ka ntchito yabwino ya ulimi wa nsomba ndi maphunziro omwe akuchitika pa malowa, boma liwonetsetsa kuti likuthandizapo pa ntchitoyi kuti dziko lino lichite bwino pa malonda komanso ulimi wa nsomba. Wiskesi anati dziko la Malawi likhoza kupeza ndalama za nkhaninkhani zochokera ku mayiko akunja pa malonda ogulitsa nsomba. Ife ngati boma tifuna kukonzeka kwambiri kuti anzathu atigwire nawo ntchito kutera kuti kachoka pano tikhalabe tikupitirira kukhala nawo pansi ndi kuwapatsa mwayi kuti atifunse zomwe akufuna kuti ngati boma tiathandize. Ifeyo kumbali yathu tilokonzeka kuti wina zina za katundu wina amene akumayitanitsa kunja, mwina amene akulipira msonkho ochulukirako kuti afike kuno, ndife okonzeka kuti tikhale ndi anzathu akunduna ona zachuma kuti tikambirane kuti mwina titachotsa misonkho ina kuti tiathandizire kuti akwanitse kulowetsa katundu ochuluka kuti athandize kupititsa patsogolo ulimi umenewu. Komanso ngati boma ndife okonzeka kutenga ndalama ina kuchoka pa budget yathu kuti tiathandizire kuti katundu ameneyu afike kuno ku Malawi, atithandizire mu research komanso innovation, ndicho linga chonena kuti pakutha pa tsiku tikhale ndi solution yokhazikika yomwe ku Malawi kuno itha kugwiradi ntchito kuti tikhale ndi ulimi wa nsomba wamphamvu. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya ukachenjede ya Luana, Profesa Emmanuel Kaunda, anayamika ndunayi ati kamba ka ulendowu, ndipo anati izi ndi chitsimikizo chokwanira kuti boma ndi sukulu za ukachenjede amagwira ntchito limodzi.
Profesa Kaunda anayamikira boma kamba kathandizo pa ndondomeko zosiyanasiyana zakafukufuku ku sukulu za ukachenjede mdziko muno. Profesa Kaunda anaonjeza kuti sukulu ya ukachenjede ya Luwana pakadali pano ikumapanga mbewu za nsomba zokwanira 22 miliyoni zomwe zikhoza kuchulukitsa chiwerengero cha nsomba zomwe zimapezeka mdziko muno. Mupite maiko ena aliwonse pa dziko lapansi amene amatukuka, mupite ku China amene amapanga amaweta nsomba kwambiri mpaka kutumiza konse kumukumu. Boma limagwira kwambiri pafupifupi kwambiri ndi anthu amene amapanga zosula ana school kapena academicians. Kumene kuchako ndi maprofesa amene boma likatufuna chakuti amapanga ntchito. Izi zikusonyeza ubale umene takhati nawo pakati pa ife a Luwana ndi unduna komanso ndi department ya nsomba ya fisheries. Timagwira limodzi kuma apa zikutipasa nyonga kuti panopo ndi kugwira limodzi kupitira pasogolo. Muganize apa boma linalengeza lifuna like makeji 100 kodi akaika makeji 100 pacha ana oikamo achokera kuti muzaona kuti ngati sisi tichitapo kanthu izakhala futo. Ife a Luwana tikoza kuchita timachita produce 22 million ya ana nsomba apa. Ndiye kuti akati panga choncho ndi kuti zikhala bwino tikwanirisa masomphenya a boma. Malo aulimi wa nsomba ku sukulu ya Luwana anamangidwa mchaka cha 2016 ndi thandizo lochokera ku banki ikulu pa dziko lonse, ndipo akuperekanso maphunziro apamwamba kwa anthu akummawa komanso kumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Apolisi mdziko muno atsimikiza zakumangidwa kwa mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma ku nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda. Chichola Banda akadzipereka okha m'manja mwa apolisi lero chakummawa potsatira chilolezo chochokera ku bwalo la milandu choti apolisi atha kuwamanga. Ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno a Raelo Chintembo ati afotokozabe zifukwa zomwe awamangira a Chichola Banda komanso tsiku lomwe iwo akaonekere ku bwalo la milandu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo cha Kumpoto a Isaac Norman apempha apolisi amene amayimira boma pa milandu kuti apewe katangale kuti ntchito yawo iziyenda bwino. Iwo anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amatsekulira maphunziro a tsiku limodzi a osula achitetezowa. Blessings Gondwe wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi anomani apolisi omwe amayimira boma pa milandu ndofunikira poonetsetsa kuti onse olakwira malamulo akulandira zilango zoyenera ku mabwalo a milandu. Iwo anati n'chifukwa chake anakonza maphunzirowa kuti anthuwa akhale ndi ukadaulo wasopano. Iwo anasindikanso kuti apolisiwa akhale osaphwanya malamulo pogwira ntchito yawo. Popanda kukhala ndi proper draft amagistrate ndi mphamvu yochita throughout the case. So to avoid that, because it indima implications not only financial but also public trust and public trust akwenekera ma prosecutors a police atu akhale equipped with the necessary knowledge and skills ncholinga choti ma cases awo akapita asachitidwe thrown out because alakwisa process or procedure koma kuti zaenda ndipo achita prove kuti mlanduwo ndi mlandu udachitika. Mkulu wa nthambi yoyimira boma pa milandu ku polisi mchigawo cha Kumpoto Superintendent Bet Msoya anati malamulo ena anasintha ndipo akuyenera kumayendetsa milandu malingana ndi kusinthaku. Ubwino wa training imene ndionena kuti ithandizira ma prosecutor oloyimira boma pa milandu aku region kwathu kunoko kuti athe kunyamula ku panga bwino milandu yawo imene akubwesa pa court. Chifukwa chonena kuti pali malamulo ambiri amene anasintha amene anthu awasanaphunzitsidwe. Lero tikubweresa anthu onsewa pamodzi kunena kuti tiaphunzise malamulo asopana amene abwera komanso tiyendere limodzi ndi azathu a court kuti tibwerese chilungamo mu dziko lathu lino. Maphunzirowa anabweresa pamodzi apolisi oyimira boma pa milandu okwana 85 a mchigawo cha Kumpoto. Blessings Gondwe, MBC News, Mzuzu. Nkhani zathu.
Boma lati ndilodzipereka popititsa patsogolo chikhalidwe ndi luso ngati mbali imodzi yothandiza kutukula gawoli. Mkulu woona za luso mundu nawo oona za chinyamata masewero komanso chikhalidwe a Humphrey Mpondaminga ayankhula izi kulilongwe pomwe amakhazikitsa malo azachionetsero cha zachikhalidwe luso komanso mbiri. Madalitso Muhango akufotokoza. Malinga ndi Mpondaminga, malo apabwalo athandiza popereka mwayi kwa chinyamata kuonetsera luso lawo komanso chikhalidwe zomwe akuti zithandizira kupititsa patsogolo luso kwina kwa kusunga chikhalidwe. Iwo anaonjezera kuti malowa ndi mbali imodzi yolimbikitsa chikhalidwe ndi luso la makono pofuna kupereka mwayi kwa mibado ya mtsogolo kudziwa za chikhalidwe komanso luso mosavuta. Tizikhala ndi mwayi kuona zochitika zosiyana-siyana mbali ya luso, kaya ndi zisudzo, kaya ndi kuimba, kaya ndi zina zoonetsera zonena kuti zothandiza kukweza khalidwe la Malawi. Zonsezi tizikhala ndi nthawi yozipeza kunoko. Kugwiritsa njira zomwe timayuza nthawi zonse komanso kugwiritsa ntchito zipangizo za makono. Mkulu wa National Library Service Apatsa Selemani ati malowa athandizira kupereka uthenga okhudza chikhalidwe mosavuta zomwe akuti zithandiza chinyamata kuphunzira za chikhalidwe. Malo amenewa ndofunikira kwambiri chifukwa kuti akutipatsano mpata kuti tipeze nthawi yokuti anthu atha kubwera pamodzi ndikuzaphunzira ndikudziwa za chikhalidwe chathu chimene mwina sichinalembedwe kapena sichili mu mabuku sangachipeze pena pake komano timatha kuchiphunzira pokhapokha pamene anthu akumana kuchokera mu nyimbo komanso mwina mu activities osiyanasiyana amene anthu akutha kupanga. Malo apabwalo awakhazikitsa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana omwe ndi kuphatikizapo National Library Service, Malawi National Commission for UNESCO, Music Crossroads komanso Ray Foundation Limited. Malowa mwazina athandizira za chikhalidwe kuimba nyimbo za nthano komanso zionetsero za chikhalidwe. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Ndipo imwe anayambitsa kampani yotukula luso la mayimbidwe ya Entertainers Promotion Jai Banda wapempha kampani mdziko muno kuti zikhale ndi chidwi chotukula luso la mayimbidwe pothandiza anthu omwe amakonza miyambo ya zoyimbayimba. Polankhula pamapeto a mwambo wa zoyimbayimba otchedwa Saturday Easter Show omwe unachitikira ku Mangochi, Banda wati anthu ambiri otukula luso la mayimbidwe amasiya ntchitoyi akaona kuti sakupeza phindu. Komabe Banda ati iwo apitiriza kutukula luso la mayimbidwe chifukwa ndi ntchito yomwe anayamba kalekale. Zofunika kuti ma corporate world izichita support za ma events ngati awawa because kuti munthu mmodzi apange zimapezeka maruza ndrama zambiri ndiye siumapangaso. Ineyo the only thing is because ndi passion yanga ndi zimene zimandisangalatsa, but of course at least umafuna kuti ndrama zimene wachita spend zibwererepo, you know, but it's sad kuti corporate world ya ku Malawi they really don't come forward to support and oti are serious, you know, in developing Malawi music. I mean zaka 40, you know, sikuti zinatichira kuti tisiye zimenezi, you know, we still forge ahead because ndizinthu zimene ndanenera kuti zimatisangalatsa tikaona anthu ambiri akusangalala mmene akusangalalira awawa ifeso timasangalala, you know, because in the end money is not, you know, the end of everything. Pena pake there is parizija zoti umafuna kuti upangeko za dziko kuthandiza dziko lako, you know, and ngati ineyo sindipanga ena amene angapangeso mmene timapangira ife mu dziko lino la Malawi ni ndani. Ndipo mnkhani zakunja maiko amu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Mkulu wa nthambi yoona zoti anthu akukhala nyumba zabwino ku bungwe la United Nations
Ana Claudia Rosabach ndiye wanena izi pa msonkhano wokambirana za ndondomeko zothandiza kuti anthu amaiko amuno mu Africa azipeza nyumba zabwino mosavuta. Telson Magombo andi ripoti. Msonkhanowu cholinga chake chinali kupeza mfundo zothandiza kuti anthu amaiko amuno mu Africa azindikire kufunika kwa nyumba zabwino pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa nyumba. Mmawu wake mkulu wa nthambi yoona kuti anthu akukhala nyumba zabwino ku bungwe la United Nations na Claudia Rosbach wati pakadali pano matawuni ndi mizinda yambiri m'maiko amuno mu Africa ikukulirakulirabe kotero kuti pakufunika dongosolo labwino lomwe lithandize kuti anthu akhale ndi nyumba zabwino. Iwo ati pafupifupi anthu 80 mwa 100 aliwonse m'maikowa azidzakhala m'matawuni mzaka zikubwerazi kotero kuti maikowa akuyenera kukonzekera. Naye mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wati nyumba zabwino zimapereka ulemu kwa anthu ndipo walangiza maiko a mu Africa kuti apeze njira zothandiza kuti anthu m'maikowa azipeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Msonkhanowu unachitika pamutu woti nyumba zabwino komanso zokwanira kwa aliyense. Telson Magombo, MBC. Ndipo tikali pa nkhani zakunja zomwezi bungwe la NASA lati layamba kale kukonzekera maulendo ena omwe akatswiri azamlengalenga akhale akupita komwe kuli mwezi. Mmodzi wa akuluakulu aku bungweli Howard Hu wati maulendowa achitika mu zaka ziwiri zikubwerazi. Ahu ayankhula izi pa msonkhano olemba nkhani omwe akuluakulu a bungweli anachititsa kutsatira kubwera kwa anthu anayi omwe anapita kukazungulira mwezi posachedwapa. Apo ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano.